የጋዩስ ማዕድ መንፈሳዊ ማዕድ ይቋደሱ። ሰላም የተወደዳችሁ ይህ ፕሮግራማችን ተከታታዮች፣ ይህ ጋዩስ ሚኒስትሪ ከኤልሻዳይ ቴሌቪዥን ኔትወርክ ጋር በመተባበር የሚያቀርብላችሁ የጋዩስ ማዕድ የተሰኘ ወጣቶች ላይ ትኩረት የሚያደርግ የቴሌቪዥን ፕሮግራም ነው። እንግዲህ በዚህ ፕሮግራም አንዳንዴ እንግዶች እዚህ ስቱዲዮ ድረስ እየጠራን፣ አንዳንዴም ደግሞ ዶክመንተሪና መሰል ፊልሞችን እያቀረብን፣ ያን ብቻም ደግሞ ሳይሆን አዝናኝ ነገሮችን በጉርሻ ፕሮግራማችን ወደ እናንተ የምናደርስበት ነው። እንግዲህ ዛሬ ደግሞ በአንድ ሰው ህይወት ላይ የዝግጅት ክፍሉ ያዘጋጀውን ፕሮግራም እንመለከታለን። በኋላ እንገናኛለን። በዘመናት መካከል እግዚአብሔር የተለያዩ ሰዎችን እያስነሳ መንግስቱን እያሰፋና የህይወትን መንገድ እየጠቆመ ህዝቡን ይታደጋል። ወንጌልም ከሐዋርያት ዘመን አንስቶ አሁን እስካለንበት ድረስ በብዙ መከራና መገፋት አልፎ እዚህ እኛ ዘመን ላይ ደርሷል። ውድ ተመልካቾቻችን፣ ዛሬ ወንጌልን በሎጂክ ደግፎ በማስረዳት ስለምናቀው ስለ ራቪ ዘካሪያስ የህይወት ታሪክ በጥቂቱ ልናወጋችሁ ተሰናድተናል። ራቪ ዘካሪያስ እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በመጋቢት 26 1946 ዓመተ ምህረት ማድራስ በተሰኘች የህንድ ከተማ ውስጥ ተወለደ። ከዛም ደልሂ ወደምትባለው ከተማ በመሄድ እድገቱን እዛው አደረገ። ምንም እንኳን ቤተሰቦቹ የአንጀሊካን እምነት ተከታዮች ቢሆኑም እሱ ግን ብዙም አይዋጥለትም ነበር። በ17 ዓመቱ ገደማ የህይወትን ትርጉም ሲያጣ ራሱን ለማጥፋት መርዙጦ እንደነበርም ይናገራል። በከባድ ህመም ላይ ሆኖ ሆስፒታል በተኛበት ጊዜም አንድ ሰራተኛ ለእናቱ የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 14 እንድታነብለት ነገራት። እናቱ ያነበበችለት ሳለ ምዕራፍ 19 ላይ ያለው እኔ ሕያው ነኝና እናንተ ደግሞ ሕያዋን ትሆናላችሁ የሚለው ቃል ልቡን እንደነካው ይናገራል። በቃ ያለኝ ተስፋ ይሄ ብቻ ነው ሲልም ለራሱ ያስባል። እናም ይህ ህይወት የሚሰጥ ሕያው ጌታ እንዲያድነው ይጸልያል። በዚህ አጋጣሚ ነው ጌታን የተቀበለው። በ1966 ዓመተ ምህረት ራቪ ዘካሪያስ ከነመላው ቤተሰቡ ወደ ካናዳ ሄደው ኑራቸውን በዛ አደረጉ። በ1972 ዓመተ ምህረት ከኦንታሪዮ ባይብል ኮሌጅ የመጀመሪያ ዲግሪውን አገኘ። በዛው ዓመት ይሳተፍበት ከነበረው ቤተክርስቲያን የወጣቶች ቡድን ውስጥ ከተዋወቃት ማርጋሬት ሬኖልድስ ከተባለች ሴት ጋር ጋብቻ ፈጸመ። በአብሮነታቸውም 3 ልጆችን አፍርተዋል። በ1976 ዓመተ ምህረት ትሪኒቲ ከተባለ ዩኒቨርሲቲ የማስተርስ ዲግሪውን ተቀበለ። የመጀመሪያ ዲግሪውን ከያዘበት ኮሌጅ ከተመረቀ በኋላ ክርስቲያን ኤንድ ሚሽነሪ አሊያንስ የተባለ ካናዳ ውስጥ የሚገኝ ሚኒስትሪ ውስጥ ማገልገል ጀምሮ ነበር። በ1980 ዓመተ ምህረት አካባቢም ፕሮፌሰር ኦፍ ኢቫንጀሊዝም የሚል ሹመት ተሰጠው። በ1983 ዓመተ ምህረት ቢሊ ግርሃም ባዘጋጀው የወንጌላውያን አሶሲዬሽን ላይ በመገኘት ንግግር የማድረግ እድልንም አግኝቶ ነበር። በንግግሩም ተወዳጅነትን አትርፏል። ከዛም በኋላ ወደ ህንድ በማቅናት የወንጌል ስርጭትን ማካሄድ ጀመረ። የህንድ ጉዞ አቃቤ እምነታዊ አገልግሎት ማገልገል እንዳለበት አመለከተው። የክርስትና እምነት ሎጂካል በሆነ መንገድ መመከት እንዳለበት እናም ብዙ ክርስቲያን መሪዎች እንደሚያስፈልጉ በማሰብ ትልቅ ራዕይን ሰንቆ ወጣ። ከዛም በኋላ ነው ራቪ ዘካሪያስ ኢንተርናሽናል ሚኒስትሪስ የተባለ ዓለም አቀፋዊ አገልግሎትን የጀመረው። ይህ ሚኒስትሪ በካናዳ ቶሮንቶ ተጀምሮ ዋና ቢሮውን ደግሞ አሁንም ድረስ በአትላንታ ጆርጂያ በማድረግ አገልግሎቱን ቀጥሏል። ራቪ ዘካሪያስ ኢንተርናሽናል ሚኒስትሪ በወንጌል ስርጭት ላይ በሰፊው የሚሰራ ሲሆን
አቃቤ እምነታዊ የሆኑ ጨዋነት የተሞላባቸው ክርክሮች ላይ በመሳተፍ እንዲሁም የተለያዩ ቦታዎች ላይ ስልጠናዎችን በመስጠት ያገለግላል። በተጨማሪም የበጎ አድራጎት ስራዎች ላይ ይሳተፋል። ራቪ ዘካሪያስ የመጀመሪያ መጽሐፉን በ1990 ዓመተ ምህረት A Shattered Visage The Real Face of Atheism በሚል ርዕስ የጻፈ ሲሆን ከዛም በኋላ ከ25 በላይ መጽሐፎችን ጽፏል። Let My People Think የተሰኘም የቲቪ እና የሬዲዮ ፕሮግራም ያዘጋጅ ነበር። ራቪ ዘካሪያስ በ74 ዓመቱ ግንቦት 19 ቀን 2020 ዓመተ ምህረት በአውሮፓውያን አቆጣጠር ከዚህ ምድር በሞት ተለይቷል። ዛሬስ እኛ ስለ እምነታችን ስለ ክርስቶስ ሰዎች ቢጠይቁን ምን እንመልስላቸዋለን? እግዚአብሔር እንደሌለ በመረጃ አስደግፈው ሊያሳምኑን ቢሞክሩ እናምንላቸዋለን? ትተን እናልፋቸዋለን? ወይንስ እርግጠኛ ስለሆንበት ነገር ማስረዳት አቅቶን እናፍራለን? መጽሐፍ ቅዱሳችን በአንደኛ ጴጥሮስ ምዕራፍ 3 ቁጥር 15 ላይ በእናንተ ስላለ ተስፋ ምክንያትን ለሚጠይቋችሁ ሁሉ መልስ ለመስጠት ዘወትር የተዘጋጃችሁ ሁኑ እንደሚል እኛም ልክ እንደ ራቪ ዘካሪያስ ስላመነው ነገር ለሚጠይቁን ሁሉ ለመመለስ ዝግጁ እንሁን ስል የሚቀጥለውን ራቪ ዘካሪያስ የሙስሊም እምነት ተከታዮች ለጠየቁት ጥያቄ የሚመልሰው መልስ በመጋበዝ ከወዲሁ እንሰናበታችኋለሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እንግዲህ ተመልካቾቻችን እንደተመለከታችሁት በቅርብ ወደ ጌታ ሄደው ራቪ ዘካሪያ ላይ የተመረኮዘ ታሪክ ነው የተመለከትነው። ምንም እንኳን አሁን አገልግሎቱን በምድር ያለውን ቆይታ ጨርሶ ወደ አባቱ ቢሄድም በዚህ ግን በነበረበት ወቅት በአቃቤ እምነት ላይ እውነተኛው የወንጌል እውነት እንዳይፋለስ ትልቅ አስተዋጽኦና ተጋድሎ ያደረገ ለብዙዎችም በረከትና መልካምነት ምክንያት አድርጎ እግዚአብሔር የተጠቀመበት ሰው ነው። እንግዲህ ሌሎቻችንም እንዲህ ከሐዋርያት አንስቶ ብሉይ ኪዳን ላይም የእግዚአብሔርን እውነት ይዘው በኋላም ደግሞ በአዲስ ኪዳን ውስጥ ከሐዋርያት አንስቶ በቤተክርስቲያን ታሪክ ውስጥ አሁንም ደግሞ በቅርብ እንደምናያቸው እንደዚህ ሰዎች ይህንን እውነት ሳይሸራረፍ ለትውልድ እንዲተላለፍ እነሱም በዘመናቸው ኢየሱስን ገልጠው እንደኖሩ ጉልበት እንዲሆነን አንዳች ነገር እንደሚጨምር አምናለሁ። ለዚህ ደግሞ የእግዚአብሔር ጸጋና ምሕረትም እንደሚደግፈን እርግጠኛ ነኝ። መልካም ነገር እንደተካፈልን አስባለሁኝ። እኔ ከወዲሁ ልሰናበታችሁ። የዝግጅት ክፍሉ በጉርሻ የሚጋብዛችሁ ፕሮግራም በቀጣይ ይቀርባል። እኔ ከወዲሁ እሰናበታለሁ። መልካም ሳምንት። ጌታ ኢየሱስ ይባርካችሁ። Yes, sir. I'm not a Christian, I'm a Muslim, so pardon my questions. The Ten Commandments you talked about certainly provide a very enlightening spiritual guide for people. But as a society, compared to the Mosaic Law, where it has a single law for every single thing you're ever bound to do, I see that really the laws that Jesus came with, the code of life he came up with. Sorry, code of? The code of life that he's supposed to have given us is not sufficient to envelop society like Jewish law or Islamic law. How do you think Christianity can fix the world if the absolute law that you demand is not present in Christianity itself? You can't love thy neighbor and love thy father and just bring it on from there. Okay, good question. And did you say you're not a Christian but you're a Muslim? I'm a Muslim. Yeah. Okay, I appreciate that, sir, and thanks for asking. I think it's a wonderful question, and I can see actually why you would even raise it, because
When you look at the Islamic code, everything is enjoined, everything is described, from your diet and your fasting and all of that. It is all enshrined and all the way up to the Sharia and the court and the law, etc. Jesus stood in stark distinction to both Islam and in the way the Judaizers were using the law. He never came to destroy the law. He made that very clear. He came to establish it. What he reminded us is that by the keeping of the law, no flesh can be justified. This is a fundamental difference between Islam and Christianity. That in my faith, I can be absolutely certain that I am forgiven, not because I am righteous. For you, it would be purely the will of Allah whether He chooses to grant you that salvation or not. But don't ever forget that what Jesus actually said was transcend the written law in any way. For example, He says, you say, you shall not commit adultery. He said, I'm telling you, if you look upon a woman with lust, you have already committed adultery in your heart. He has already established that now on a higher plane. He says, if you hate somebody, you've already committed murder. If anything, He establishes it on a higher plane than either the Quranic law or the Judaizers would have used. So let me take you to what I think is a classic response to your question. If you take the Sermon on the Mount and see what Jesus said is the characteristic of the child of the kingdom, you've got there inscripted not only what the moral boundaries are, it's not my law, by the way, what the moral boundaries are, but how only by the change of heart and beginning with the poverty of spirit can you come into that relationship and live as a child of the kingdom. For example, when He took the whole story of the Good Samaritan, the person questioning Jesus said, who is my neighbor? Did you notice? Do you remember how Jesus answered that? He basically answered it not by telling him who his neighbor was, but to whom are you being neighborly? He said it again on a higher plane. So I think the difference between, say, what you are raising for me and what the Christian faith would give to you is that the Christian faith is not devoid of a moral law. It sets it on a higher plane and reminds you and me that we cannot keep it in and of ourselves. Jesus described the moral law as a mirror. You can look at a mirror and find out that your face is dirty, but you don't go and rub your face on the mirror to clean it. So you go to something other than the mirror, and the law, says the Apostle Paul, is a schoolmaster. If anybody knew what the moral law was, it was the Apostle Paul. And he found out at the end that it was only the grace of God and the mercy of God that was able to give him salvation. It doesn't deny the law, it affirms it, and shows ultimately the impossibility for you and me to keep it. So it does not destroy the law, it shows that He alone completely fulfilled it. No one else ever did. Amen. One more, sir. Go ahead. Yeah. Jesus spoke in a lot of parables, which in my culture, in my world, because I'm Arab, we're accustomed to that. Yes, but sir. parables are too abstract. You can't take that to the bank. Parables are not the law. But, all the thing that you just mentioned is the reason why there are 1,001 churches and denominations around. Okay. The Christianity is not united, and I think that's why. I appreciate what you're saying, and I think there's a lot of truth in what you're saying, but you're forgetting an awful lot too. There are scores of Islamic sects as well. Scores of them. The first 3 caliphs were murdered, assassinated. Why? 2 of them were by counter-Muslims. So you've got the Seveners and the Twelvers and the Ismailis and the Ahmadiyas and the Shiites and the Sunnis and the and on and on and on. So let me finish. So my point to you is, your point is well taken if you understand one thing, that ultimately you and I are not Christians by the denomination or the abomination we belong to. We are Christians by becoming followers of the... What's your name, sir? My name is Hani.
And I'll be glad after the meeting to stay and talk to you. I saw you here, and I appreciate your questions. You know, this is so interesting, born and raised in India. I used to hear this all the time. This is what I also said. What's the Methodist? What's this? You know, the story was told about a man who said Jesus healed 2 people with mud, of eyesight. With one he used mud, and with the other he didn't use mud. He said, thank God it didn't happen in our day. We'd have 2 denominations, the Muddites and the anti-Muddites. You know, it's true. There are many of these sects. But you know what is so beautiful about that possibility? Unity does not have to be uniformity. What ultimately defines whether you're a Christian or not is not what denomination you belong to, but whether you know Jesus Christ in your heart as well. And that you can come to know too. But thanks very much, and we'll see you after the meeting. ሐዘኔን አስረሳ ደስታዬን አላቀው ደስታዬን አላቀው ስለዚህ በፊት እንበረከካለው እጄን ከልቤ ጋር ወደ አንተ አነሳለሁ ወደ አንተ አነሳለሁ እጄን ከልቤ ጋር ወደ አንተ አነሳለሁ ወደ አንተ አነሳለሁ እጄን ከልቤ ጋር ወደ አንተ አነሳለሁ ወደ አንተ አነሳለሁ እጄን ከልቤ ጋር ወደ አንተ አነሳለሁ ወደ አንተ አነሳለሁ እጄን ከልቤ ጋር ወደ አንተ አነሳለሁ ወደ አንተ አነሳለሁ ለኔ ልዩ ፍቅሩም እንደ ማለዳ ጠል ስጋና ደምን አልፎ ጅማትን ዘልቆ ይገባል ያረካል ውስጥን የማያቋርጥ ደስታን የሚሰጥ መራራ ኑሮ የሚያጣፍጥ ከኢየሱስ ልብ የሚመነጨው የፍቅሩ ዘይት ልቤን አራሰው ኢየሱስ መድኃኒቴ ጌታዬ ባንተ ነው የጣፈጠው ኑሮዬ ስለሆንክ ባለ ውለታዬ አያቋርጥ ምስጋናዬ ኢየሱስ መድኃኒቴ ጌታዬ ባንተ ነው የጣፈጠው ኑሮዬ ስለሆንክ ባለ ውለታዬ አያቋርጥ ምስጋናዬ ብዙ ምሕረቱ
ብዙ ብዙ ቸርነት አኖረኝ በቤት ብዙ ብዙ ፍቅሩ ብዙ ብዙ ምሕረቱ ብዙ ብዙ ቸርነት አቆመኝ በቤት ጊዜው ቢርቅ ብዙ ቢያልፍም ከልቤ ውስጥ ከቶ አይጠፋ ከዚህ የሚበልጥ ፍቅር የለም ትዝ ይለኛል እስከ ዘላለም ጊዜው ቢርቅ ብዙ ቢያልፍም ከልቤ ውስጥ ከቶ አይጠፋ ከዚህ የሚበልጥ ፍቅር የለም ትዝ ይለኛል እስከ ዘላለም ዘላለም አይጠፋም ኢየሱስ ፍቅር ያደረከው ሁሉ ውለታ ከቶ አልረሳውም ታትሟል በልቤ የዘላለም ፍቅር ወዳጄ ፍቅሬ እጅግ ጨመረ ናፍቆቴም ብርታ ናፍቆቴም ብርታ ናልኝ የኔ ፍቅር ናልኝ የኔ ጌታ ናልኝ የኔ ጌታ ፍቅሬ እጅግ ጨመረ ናፍቆቴም ብርታ ናፍቆቴም ብርታ ናልኝ የኔ ፍቅር ናልኝ የኔ ጌታ ናልኝ የኔ ጌታ ኢየሱስ ስል ላፌ ጣፍጠኛል እንዳንተ ወዳጅ ከቶ የት ይገኛል ከቶ የት ይገኛል የጋዮስ ማዕድ መንፈሳዊ ማዕድ ይቋደሱ።